Buenos días, mi gente de YouTube. Soy Marc Anthony, bienvenidos a un nuevo video. En el día de hoy estamos en Chiriquí. ¡Qué emoción! Súper cool, súper bonito todo. Súper emocionante. Sí, tendrán muchos videos, muchas tomas artísticas. Amigos, y sin nada más que decir, comencemos con el video. El de Jennifer es una persona. Sicario. Policía. El de Jennifer es una cosa. Lo puse Efraín. Pito. ¿Qué? Tiempo. Temporizador. Ajá, por ahí. Calcular el tiempo. Perdió. Cronómetro. Ajá, listo. El de Gaudí es una persona. Chuzo. Fotógrafo. No. Conductor. Con la cosa que hace que flash. Matamoscas. Persona. Chef. ¿Cómo que chef? Mira lo que dice ella, ¿ves? Gaudí, lo que está diciendo es No, ya perdió. Jennifer. Ya perdió. una persona de Jennifer. No. ¿Viste la película Teen Beach Movie? Surfista. Sí. Bueno, estamos reviviendo momentos de niños en un parquecito pequeño. Ay, me caigo. Está súper chiquito, literalmente me tengo que agachar. Pero está súper bonito, miren cómo se ve el fondo. Creo que me voy a tomar una foto ahora, creo que van a estar viendo las fotos. Así que sí, está súper bonito. Vamos a seguir el recorrido. ¡Acompáñenme! Las ovejas, qué lindas. Ay, no, chao. No, espérate. Eso es lo que da miedo. Ese es macho. No, espérate. No. Ay, qué suavecita está. Ay, qué suavecita. Tienen cosas de lana, definitivamente de esto. Si tienen cosas de lana. Llegamos, frío. Estoy yendo por el peor camino. Bienvenidos a ver una triste historia. Yo me hago loco y yo solo corriendo ahora. En realidad, cuando te cobran un boleto y crees que no lo van a hacer, ya se lo olvidó. Qué pena. Se llama pena. ¿Qué se puede hacer? Creíamos que estábamos salvos. ¡Ariel! ¡Ay, qué miedo! ¡Ay, ya me! ¡Qué miedo el celular! ¡Ah! ¡Viva México! ¡Estoy mareado!
Oye, ya. Pagando para sufrir. Ya, ya. Fue horrible, horrible. No me mato más. Ellos están a punto de entrar, pero yo no quiero porque estoy con miedo. Lamentablemente no quiero, me mareé mucho antes y no quiero. Pero lo voy a grabar. Vamos a ver. De la mejor experiencia de tu vida. Ay, por favor. Primero. ¿Cómo sentiste? Primera impresión. No. Primera impresión. Ay, no, esa nadie me da nada miedo. ¿A dónde vamos? Al parque que está lleno de luz. ¿Para aquí? Tomando fotos. ¿Qué? Hola de nuevo. Hola. Miren mi cabello cómo quedó. Horrible. Se fue la plancha, se fue la licea, se Yo fue no, todo. yo no necesito plancha, mi cabello es natural. Ah, chido. Así dice Kim Kardashian. Ya, corta. Mi gente, este fue el final del video. Espero que les gustó el video. Suscríbanse, denle like, comenten, activen la campanita.